Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. حنا عندنا الثلج. Bon, aujourd'hui je vais me couper les cheveux. المهم انا صورت بزاف ديال لي فيديو ولكن ما عرفتش اين وحده غادي نحط. دوكو في كاع لي فيديو قلت غبرت عليكم انا عارفه راسي غبرت بزاف ما بقيتش حطيت حتى فيديو. ما عرفتش هاد لا فيديو امتى غادي تحط. Mais voilà, je voulais partager avec vous. غادي نمشي نقطع شعري. C'est un peu triste. Mais bon, j'ai besoin d'un peu de changement. Donc, j'ai pris un rendez-vous. C'est difficile de trouver un rendez-vous avec le Covid. En plus, il ferme tôt. Donc, on vient de le faire. Bon, qu'est-ce que je veux vous dire j'ai pris un rendez-vous pour cette salon. Je vais vous le montrer, je vais vous donner le nom. On verra à quoi ma coupe va ressembler. Mais Yallah, cette semaine, tout était fermé, il n'y avait rien qui était ouvert. Quand il y a les livraisons pour tout ce qui est makla et tout, les commandes, les boutiques, tout était fermé. Yallah, hello, donc Yallah, j'ai dans le centre commercial, mais baqi khawi. I've been here before, but I have to stay afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing? Going to do. Where's the life where's my childhood? Is this called living? I don't know. Where's the life where's my childhood? Is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. Behind me. Ah, c'est chaud. Franchement, j'aime beaucoup. J'aime trop. Je ressemble à ça. Oh, je suis choquée. Oh, comment j'ai eu le courage de faire ça? Comment j'ai fait ça? Je suis choquée. Mais comment j'ai pu faire ça? Putain. Excuse. Bon, la coupe est bête ni. Mais comment j'ai osé faire ça? J'arrive pas à croire. Je n'arrive pas à croire que je me suis coupé les cheveux comme ça. أنا مصدومة. Hello les amis. يلا دخلت للدار بغيت نوريكم لا كوب à quoi ça ressemble à ça. Mais قصرت شعري بزاف. Je suis choquée. Mais bon, je suis plus ou moins satisfaite. عجبتني la coupe, c'est ce que je voulais. En fait, je lui ai montré une photo ديال واحد la coupe عجباني وقطعتها ليا. وجاتني la coupe اللي vraiment كنت باغا. Donc je suis vraiment très contente, très satisfaite. قطعت شعري كان طويل واضطريت نقطعه باسكو شعري مؤخرا ما عرفتش علاش لا كاليتي ديال
شعري خسرات ولا كيطيح بزاف مي فريمون بزاف وتكرفس ليه بزاف وصافي شحال نقول لكم اكثر من شهر ما بقيتش كنصايبهم كندير ليه ني بروشينغ ني ريان لا دوش لي سوان لا دوش لي سوان زعما ابري لا دوش غير لي سوان و ابري فكرت مزيان فكرت بزاف ولقيت ان الحل الوحيد هو انني نقطع شعري حيت دون طولي كا ما باش يتخاد. وواحد المره كان خاصني نحيد كنت باغا نقطع غير لي بوينت و كنت نهضر مع جارتي وقلت لها خاصني نمشي نقطع لي بوينت وهذا قالت لي انا كنعرف نقطع شعر نقدر نقطع لك شعرك. قلت لها بصح قالت لي انا حيت بغيتي تحيدي لي بوينت نحيدهم لك انا. قلت لها اوكي سي بون سي كول هادشي في راس العام. دونك صافي اتفقت معاها وجات باش تقطع لي شعري تحيد لي لي بوينت. وملي حيدت لي لي بوينت لقيت ان شعري فيه كاري ديغرادي جافي 3 كوب في كوب وحده دوكو ما كنتش كنمل كل مره كنلقى راسي في شكل يا ديغرادي مره كاري كل مره كان كل المهم ما عرفتش ما جو سي با ما عرفتش كيفاش نشرح لكم مي صافي دوكو دو توت فاصون كان خاصني نقطعو دونك جافي با الشوا او ميم طون فاش يلاه شفت شعري فاش يلاه قطعتو شفتو جاني ان شوك قلت باسكو واخا وريتها لاكم مي جو ماتوندي با انه يكون قصير اسو بوان لا حيت انا كنت باغا نقول لها ما ديريش قصير حتى لهاديك الدرجه ونسيت في الاخر تقطع قصير مي بون الحمد لله عجبني بزاف. دوكو شنو كنت باغا نقول لكم جو بونس كو لا بلوبار عندهم كيسمعوا بهذا لو برودوي هذا ديال ستيمبود. En fait, c'est des protections ou كاين بلي بلاك ديالهم. moi j'ai pas acheté les plaques parce que فرانشمون كنت عارفه صاحبتي اللي هضرت لي عليه وكان en même temps كنت يلا خديت دي بلاك 2 jours avant من ما تولي صاحبتي كنت يلا خديت دي بلاك جداد دايوغ باقي كاع ما جربتهم و je pouvais pas acheter les plaques ديالو كلشي كيقول عليهم واعرين mais je sais pas je préfère attendre un peu حيت يلا شريت دي بلاك تنجربهم بعدا. et du coup قلت justement je vais me couper les cheveux و غنتبع هاد لي سوان هادو. هذا c'est une protection lait de lissage restructurant vapo-activé pour cheveux fins, double action, lissage plus réparation, action protectrice sans alourdir, résultat protection chaleur 210, fibre plus forte, disciplinée, effet velours, application. Comment on l'applique? Sur cheveux lavés et essorés, répartir uniformément une petite quantité sur les longueurs et pointe. Il n'est pas nécessaire de longueur et pointe. Oh non, il n'est pas nécessaire, qu'est-ce que je raconte? Il n'est pas nécessaire de surcharger. Donc, ماشي ضروري نديرو une grande quantité, تقدر دير غير شويه وكديرو في لي longueurs, les pointes. Démêleur et pré-séché. Démêler et pré-séché. Puis coiffer ou stem pod. Démêler et pré-sécher puis coiffer ou stem pod. Donc هذا كيدار في لي بوينت. هذا سيروم كونسونطري بروتيكسيون بوينت. هذا كديرو غير لتحت في لي بوينت. بون غنجربو نشوف ليفي ديالو على شعري et je vous ferai un retour. نشوفو mais je pense que مزيان باسكو كلشي كيهضر عليه. Et voilà, donc غادي نجرب هاد لي برودوي هادو. Je vous ferai un retour pour voir là les cheveux ديالي. Moi mes cheveux ils étaient trop abîmés. Du coup moi قطعت كاع لا بارتي كي était abîmée, c'était التحت ديالو هو اللي était vraiment واكل العصا بزاف واكل الدق بزاف. كان genre je prenais هاد لا بارتي هادي c'était pas comme ça. C'était en fait l'état ديالهم كان catastrophique وصافي tout simplement. donc غادي نجرب نشوف سكو ça va donner على شعري ومن بعد غادي نقول لكم sachant que انا mes cheveux ils sont abîmés, sachant que انا شعري تحرق ليا كامل واخا قطعته je sais pas mais je l'ai un peu dégradé mais غادي نشوف l'effet ديالو على شعري. Et en même temps, je sais pas si vous remarquez,
j'ai pas encore fini bon هذه عندك الفيديو فيديو اخرى les bandes de cresse باقي ما ساليتهمش mais regardez je pense que vous remarquez que سناني ولا بايدين. En tout cas merci beaucoup. غادي نبارطاجي معكم دوت فيديو en même temps بغيت نبارطاجي معكم واحد لا فيديو حيت شريت واحد لاباري ديال لوميير بولسي. Donc si vous êtes intéressé نهضر لكم على لاباري laissez-moi vos commentaires وغندير لكم une فيديو على لاباري ديال لوميير بولسي باش نقول لكم لي ريزولطا ديالها كومون جو ليوتيليز و واش تشريوها ولا لا.